Tatou tapua I le tua. Ona ungani le o ia ma tautou ua whapea. Te leilo lava le tangata. Tau te whai mai aina. Se o tatou talo. Le tua sili e se lo mātou tamae whaavavau. Ma leifua mai lo watunuu I le neitae au fou. O mātou sauni e watu le tapua inga I la ua fio se o mātou vi ia lo walofa ma lo wanga le lei. Mātou whaafitaia oe I le neia sofou. Mātou whanono manu I la ua fio. E ala I la mātou tapua inga. Peitai mātou te languna lava lo mātou le atoa toa ma lo mātou whatau waa I o lunga. Lea mātou te whatangsia I le mana o lo wanganga. Ina ia to ia I mātou uma. E mawhai ai o na mātou tapua I atu. I le anganga ma le whamaoni. Ia I ulawa ia te oe lea uma I le whaasilisilina o lo vi inga. O no Yesu ala tuai la mātou te talo. Amen. O le whaitawina o le tuspa ia. Tus whitwhilia o le nei aso e tusa malwhasinonga le tus whaitawaso. Mo mai le whenga inga fou. Mangilia ma rekol mtau pues full fa. Au whaitawina le whaiupo e ono sulma le ono. Angata mai le whaiupo e fitus fulma le lua. Ma reko tau pues fulma le fa. Lau whaitawina le whaiupo e ono fulma le ono. Angata mai le whaiupo e fitus fulma le lua. Pa whonga maia. Nisi nei o whionga pa ia al tātou wali. Sai lalo pe teru il maota. Na aluatua I leo le tasi au na teine a leo stau lang sili. Wa iloa e ia o pe teru o lo mumulu. Ona vaai atu fo ia te ia ua whape atu. O e fo isa o lua whatasi ma Yesul Nazareta. A o ia ua whawhiti ua whapea. O te le iloa. O te le langona fo I le mea ua e whai mai eina. Na aluatu le o ia I whafo I le whapaolonga o le lotoa. To iloa o ia e le au teine. Whai atu le o ia I e o tutu mai. O le tasi le nā o I la tau. O na toi whawhiti le o ia. O toi titi o na toi whai atu lea o e tutu mai I a Peteru. E moni o e lava lo la tau. O wao le kalilaia oe. Na ungani le o ia matauto o whapea. Te leilo lava le tangata tau te whai mai aina. O na vivini whaalua le o moa. Na manatua le e Peteru o le upu na whetalai atua Yesu ia te ia. E le vivini whaalua moa. Se ia e whawhiti whaatolu mai ia tea. Na matua tangi te le ai lea o ia. Nia mai le tua e tātou whaitau whaalongolongo ia na whiong pa ia. Tu mau ia te ia le vi inga. Nei se ia o le whaavavau. O le launga il swafu malu o le atua le tamaa. Le alo ma le anganga sa. Amene. Mauan mtua o launga ma le tusi sa whaitawina. Ma rekon tau pues fufa. Awa whaonga ina le whaiupo e fitus fultasi ma le fitus fullua. E whaima matua o te toe whaitawina. O nā ungani le o ia matauto ua whapea. O te leilo lava lea tangata tau te whaima iaina. O na vivini whaalua le o moa. O na manatua lea Peteru o le upu na whetalai atua Yesu ia te ia. E le vivini whaalua moa se ia e whawhiti whaatolu mai ia tea. O na matua tangi te le ai lea o ia. O le manatua utu o le e yaso e tusa malfasinonga al tusfaita waso e whapea. Lea li ie o au ea. Lea li ie o au ea. Lord, is it I? Lumala ititi atu. Taimi ole paseka sa whetalai a Yesu i ona so. E iai le tangata o I la tau e whalataina o ia.
Ele uma le fetalai ngā Iesu ai tali Peteru. Po ai, po ia ea. Ele I umi se taimi talu fetalai ngā lea Iesu ai te fetalai Iesu e whapea e. E taia le leo leo mamoe, o na tā ape leo le lafu mamoe. Ele uma le lei foi fetalai ngā Iesu ai osa Peteru, matali whapea. Iesu e tau suai tangata uma, awa au ele ai, ta te oti whātasi moe. Al whai taunga lao le asol nei, pe e fōlinga mai lea ua tofo ai, tau tinonga ia Peteru e lua. E mai e tau suai tangata uma au ia ele ai. Ua mautinoa ai e Peteru I il tofonga lea. E moni a fetalai ngā Iesu sa fetalai atuai a te ia. O ia na te whawhitia o ia. Ua manino mai le tala. Ele I lava tā pena Peteru. Ele I lava tā osolon tangata. E ti ngā whātasi, maoti whātasi ma Iesu I teimi ona puapua ngā. Manato le o tali I le tu fesili sa I le mawhauwhau o Peteru. Po o ia. Pe yon fai me fai le manato au tuol ni yaso. O au ea. Pe yon fesili le sa I le mawhauwhau o Peteru. O au ea. E whawhitia Iesu. Le ala ua taunu. Le aua moni o ia. O ia e whawhitia Iesu. Le ala tangi le amati ngā. Awa wa tupu ia te ia. Pise mea na mawhauwhau Peteru ele o ia e tupu ai. Ia le au taunu o ia. Sa le whapea na te whawhitia lo nali I o Iesu. Au le au a ia whawhitia. Ale me pitusili o naonga. Whawhiti luma o tangata. Toa tele. Manatu e whapea na alwhi au. Mo I tātou le nei tae au. Auani o tātou pe o Peteru. Vave o na tau tino. E mai e mawhai. E mai e mawhai o na ia whaia. E mawhai o na ia whataunu. A e moane le moni. E le mawhai. Tātou tū mau I tātou tau tinonga. Lo tātou wola au auna. Ma lo tātou wola muli ia Iesu pole ale. Ti ngā o a whaingata. O a foi. Le fou mai o whawhita uli. A mese le li o laulangi e. Whasala veilu tātou ola whātua. Tātou tū mau. Tātou tū mau, tātou ola walawina. Tātou whamaoni iai. Ma tātou tau tinonga na whai. Lo tātou ola ngā rulue I le tua. Ma ia tātou tau tino pea. I tātou oli. Auani o tātou whawhitia o ia. Fea lava e te ngalue ai, le alo walawina, tū mau I le ali, tū mau I le whamaoni, tau tino pea. O oe ole, tangata whātua e ala I lau ngalue, e ala I lau talanoa. Ia male, mea tā ua e peon tātou, whaitau I ai le nei asu. Aua tātou te whaktia o ia. Aua tātou te whaktia o tātou li o Iesu. Pe on fai e Peteru I lumo tangata. O ia lava na fetalai. Ai se whawhitia u I lumo tangata. Whawhitia foi o I lumo le nofoali E o le tua. Sa moa, e lei whawhiti Iesu e maliu I sataru. Ma whaid whaol tanga mo I tātou. E au tātou sa oloto ai. Ma wail tātou wanoa I le ola e whaavavau. A tātou talia I le whātua ma le salamo whamaoni. Tū mau le atua le vi inga, nei se o le whaavavau lava. Amen. Le tātou pese le atua le pese se lau lima sfulwha. Se lau lima sfulwha le pese, tātou te pese ai.
tātou talsanga, talo le whaafitai, talo le whaatoisenga, tui nā tuni si o tātou mana o i le atua, si o tātou bifo matalo. Le atua tōru tasipa i ai, le atua le tamā, le atua le alo, ma le atua le anganga sā. Le atua e ou le mamalu ma le pule au au malava. Le atua ua whaavae ai, le nei atunu o Samoa. Mātou vi ia mwhaafitai ala u fio i le nei tai au fou, wa e whaopopo yaso o lo mātou wola. Whaafitai le ola fou ma le malosi fou e le ngata i le tino o le mawhauwhau, ai maise i le anganga. Sa tau mate lava wha mea tai tai i le ete lo mātou, wala whai mai le nei tai au. Ai ua malo pule lo walofa, vi ia oe le tua lo mātou tamā. Afitai lau pule whaasoa, ma lau foa i le aso, ma le aso, mea ua mātou mau e tausi ai lo mātou wola i le tino. Au mātou au mau wai le nei lalolangi. Whaafitai to mai ta leni o anga waa ua e whaatamau ai ngai na ai o mātou tangata. Tautu ai a inga noo o le nei atunu. Ia e maise o lau tala le lei le tua lo mātou tamā. E ui lava ina e foi fita ma whaafita uli o lo mātou savalinga whaal whaatua tua. Ia e te malu tapu a oina lava lo mātou wola le tua lo mātou tamā. Whaafitai le nei atunu Samoa wa au mai whaia mo mātou tofi o le mātou whaasinomanga. Whaafitai le tofi maalie i lo mātou wola i le aso ma le aso. Vi ia oe le tua lo mātou tamā. Whaafitai au whiong pa ia o le sulu i o mātou vae ma le malamalama i o mātou wala whaaleanganga. Whaafitai lo wanganga pa ia lo mātou fisoso anisili i taimi o whaingatā. Silisili le whaafitai le whaoltanga nei saunia e ala ia Jesu Keriso. Whai ai le tōngi ola mo i mātou tangata ngasala. Tū mau ia te oe le vi inga nei se ia o le whaavavau. Mātou whātou ese le atua i alofa whaamangalo i mātou. Whaamangalo lo mātou atunu. Te a whaiwa se ese Samoa mai lona whaavai la ufio. Whaamangalo lo mātou wala whemomo wai. Lo mātou le whaamaoni wala wina ue tutofi ma wala wina ai o mātou tangata. Whaamangalo mātou taitai. Te a whaiwa le tusa le taitai inga o Samoa e tusa ma le musmusunga lo wanganga le atua lo mātou tamā. Le lava se me lilo i o mātou tangata e o lava i mana tunatunga o mātou loto e te silafia mea uma. Se ia lofa whaamamā ma whaamangalo o mātou tangata e le lea. A vea le toto i Jesu Keriso na malingi li sātaru. E ui maangalo ai mātou se ma o mātou aleu le atua lo mātou tamā. Mātou tatalo i au whaamanuianga. Whaamanuia lo mātou atunu. Whaamanuia fuafuanga ma whaamoe moenga o lo whaatinoina. Wā le ati nae. Tangata lau tele ma le manuia o le nei atunu o Samoa. Malutia fo i Samoa ma le tele o whaalave lave whaale natura e fau mai. I ono a whaati ai la mātou fōlaunga. I le nei tausanga o mātou iai le atua lo mātou tamā. Iai fo i whaamoe moenga ma fuafuanga i whunutanga tā ua o lo fau mai. Whaatinoina lo mātou atunu. Mātou tatalo ia whaataunuina mea uma i lo walofa le atua lo mātou tamā. Mātou tuina atu le nei aso i fuafuanga ma lava singa ese. Tiu te mga luenga o le a ngā lulue ai o le whatalo loa i o lo atunu i so se vaenga. Mei se foi o le whanau ia o onga. Malutia lo mātou wola i o ao le atua lo mātou tamā. Ina ia auli tia lo wanganga mea uma. Ia i umea uma i le vi inga o la ufio le atua. Ia mātou talo. Ia whaatasi mai la ufio i tāpenanga e mesi foi o le angatu i lo waso pa ia tae au. Ia whaatasi la ufio e manu ia i mea uma. Anga le lei i le walesi whaasala lau o lo whapeo na whaonga ina e moli ai lo finangalo. Whaamanuia la ufio. Ia o mātou tatalo ia. Whaatasi ai malitele o tatalo i le loto o le tangata lava ia. Mātou wofo ina atu whaatasi e whaia lo finangalo. Ai leo mātou loto. Mātou ole ma wala au e ala suafo Jesu. A le manuia ma le file mu le alofa silisili ese. Ma le maafitanga whaipea ma oe le tual tamā le alo ma le anganga sa. Ia ilunga leo i mātou manei malunga o lau whanau i le lalolangi atoa.
nei se ia o le whaavavau lava. Amen.